Bosór bóle Bormár torfóttu 350 zon háji aibólla bóliyóre, hój goittó aibólla bóliyóre, Makka Corifor maze, Saudi Arobor maze, ítarar dase sijing accíl, ítarar program accíl. Borma hókumotor eriya Sazanai komitir torfóttu 350 zon háji hój goittó aibólla bóliyóre ítarar program accíl. Tóile emot elannama yiánor maze hoódde, e 350 zon háji ziín dase hój goríbolla bóli, hójot zaibolla bóli sijing accíl, yiánoré dase kensel gorí félaiyé, yiánoré kensel gorí félaiyé, tíya gorí félaiyé. Rahim. Number one, Meyu Media Group or murubbi ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram báiyain bála asó. Yián tukkán Bormár Sazanai komiti hoódde dórmor lainor komitir torfóttu ekkán elannama bair goijjé. Tarik óilde 14 tarik Me mac 2021 só. Sazanai komitir torfóttu lekédde e bosór bóle Bormár torfóttu 350 zon háji aibólla bóliyóre, hój goittó aibólla bóliyóre, Makka Corifor maze, Saudi Arobor maze, ítarar dase sijing accíl, ítarar program accíl. Borma hókumotor eriya Sazanai komitir torfóttu 350 zon háji hój goittó aibólla bóliyóre ítarar program accíl. Tóile emot elannama yiánor maze hoódde, e 350 zon háji ziín dase hój goríbolla bóli, hójot zaibolla bóli sijing accíl, yiánoré dase kensel gorí félaiyé, yiánoré kensel gorí félaiyé, tíya gorí félaiyé, en hoiyóre úciyari diyóre dase elannama yián bair goijjé de, en hoódde. Buijjó né? Tar mani Bormár Sazanai komitir torfóttu elan gorí diyé de, e bosór háji Bormáttu eçé hój goittó aái no faribó, Saudi Arobor maze, Makka Corifor maze, en hoódde. Eke Allah khair gorók, incállah. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó murubbi ól? Acá gorí bála asó mor báiyain. Bormár maze yar age yó de, militari hókumotir mazóttu Aung San Suu Kyi ye dase demokresi banaile hoódde híin ó de militari hókumotor tole táki. Eçé demokresi hono kessú nai. Ar ulta dase Aung San Suu Kyi demokresi maze Rohingya koumore dase jenosaid goijjé de asé. Hotá buijjó né? Ziyán duniyar maze, fura duniyar maze tarikot uddá nai. Hono demokresi decor maze koumore dase jenosaid goijjé endilla, yar age, Rohingyar age aró háñtbar giya goijjé, jenosaid goijjé duniyar maze tarikor maze asé de. Lekin demokresi dec banaiyóre, demokresir kanunor maze jenosaid goijjé de nai. E 18 bar Rohingyar loi uddá fura duniyar maze. E Rohingyar be demokresi decor maze jenosaid goillé de yián, foila motto duniyar tarikor maze ail de. Íba óilde Aung San Suu Kyi. Hotá buijjó né? Aung San Suu Kyi ye militari kanunttu Borma decor dase demokresi banaiyóre, e Rohingyare jenosaid goillé de, yián be goijjé de yián. Decor hono kessú gorí faijjé de nai. Decor ain kanun bóli bodoli faijjé de nai. Pablikore cánti di faijjé de nai. Aung San Suu Kyi ye demokresi goríyóre eto bosór ziyól tiyól hári baade, tar baade kessú gorí no fare, bos ekkán gorí faijjé, Rohingyare jenosaid gorí faijjé. Yián fura duniyar maze tarikot giyói, buijjó né? Tóile militari hókumot iro de. Te ehóno militari hókumot. Age to Min Aung Hlaing, kakuye uji cók accíl de. Kakuye uji cók yián ham ar zonor diyóre de, tomma jete Min Aung Hlaing or zate ekkán mane sopna accíl, yián fura ói giyói. Ehón dase nenga do tamada. Decor maze bút goijjé buli hoiyóre dase killing goijjé gorí. Duniyar uddá sók bandiyóre, te dase ehón nenga do tamada boni giyói. Yián accíl de Min Aung Hlaing or dase ekkán sopna. Mane mukammal bábe Bormar maze tar hátor maze gorí felon Borma muluk gorí. Foila to bana kakuye uji cók accíl de, ítar uddá nenga do tamada accíl. Yián nenga do tamada maze te boicce, o kakuye uji cók tar ektiyare mane cók ani bua gorí di, sai. Yá fura Borma muluk Min Aung Hlaing or muthor maze ói giyói, lekin nenga do tamada bonile yó Min Aung Hlaing duniyai accept no gore. Yahá tak ke ASEAN komiti uddá accept no gore. Sai, buijjó né? Age Min Aung Hlaing militari hókumot accíl de yá, Bormáttu háji ókkol aái faitto. Sazanai Winjir torfóttu ejazot accíl. Bormár lói hój komiti ókkol duniyar dase taallukat goittó. Arkan de Bormáttu direct plane loi hono eçé Saudi Arab maze aái no fare. Bormáttu ar decor maze di félaibo, yá Thailand di félaibo, yá noile Bangladecóttu di félaibo, híyan plane loi aái dibo. Te ehón mor kiyal zettót maze Min Aung Hlaing e dase gair kanuni decóre kobza goijjé, mukammal bábe, nenga do tamada boinne. ASEAN komiti accept no gore, hono dhakor atar fase dece dase accept no gore. Cina táile yó dase Cinar loi hono hój komiti loi taalluk nai mor kiyale. Buijjó né? Te etolla mor kiyale hono dece hatta ASEAN komiti uddá tara ata asor decor maze Min Aung Hlaing ore နိုင်ငံတော်သမ္မတ hoiyóre de asé, အသိအမှတ်ပြု no gore, လက်ခံ no gore, tóile သာသနာရေးဝန်ကြီး torfóttu de asé elan gorí diyé de, moto hóc ín keéngorí háji zin 350 zon de asé tará hójot di feçaibólla, asé zin goijjíl ín háddi di feçaibó. Hotá buzón né? သာသနာရေး komiti ókkole, giya, သာသနာရေးဝန်ကြီး torfóttu de asé, iínoré cancel gorí fela foijjé de tokriban yíanolla. Oinno honó decór သာသနာရေးဝန်ကြီး ye itarar Bormar သာသနာရေးဝန်ကြီး loi de asé taaluk no goré. Kiyólla, yían gair kanuni. Tui gair kanuni နိုင်ငံတော်သမ္မတ boinnos. Hé, étolla mor kiyale tor, ebe, háji Bormattú 350 zon aibólla buli ebbere sizin goijjé yá. Yíanoré cancel gorí fela foijjé de. Toi ziín háji, mor kiyale ziín háji ókkol de asé, hójot zaibólla buli tará de asé, entezar gorí accíl, ítararé huciyari di de, tuáñra zai no faribá. Hój de asé, e bosór cancel ói giyé, en hoi de buli. သာသနာရေးဝန်ကြီး torfóttu, buijjó né? Bormattú သာသနာရေးဝန်ကြီး torfóttu neelai diyé yían, elan nama. Ítaralla wa. Zará hójot zaibólla 350 zon de asé ready ói, ítararé huciyari diyé de, zai no, zano óibo. Buzón né? Te moto age de ehón dile hoó de yían Allahu alam, Borma hukumot de ín de bola zoriya hukumot boinne de. Te ehón Min Aung Hlaing de asé, fura furi Borma mulukor de asé, tar muro me aigiyé de. Age to addin accíl, tar uottú de asé နိုင်ငံတော်သမ္မတ accíl. Yían de tomar je kurusir maze ite boi faijje, héçe fura furi ebe mukammal bhabe Min Aung Hlaingor hátor maze ehón. Fura Borma muluk, buijjó né? Ehón Min Aung Hlaingor kanun ínoré bodolte, ítare fiçiyóre tokta ulot gorí di, héen gorí bodola foribó. Sual edin goríbo hone? E sual edin goríbo hone, buijjó né? Ítara ain kanun ziín age banail. Ede 1982 or kanun, 2008 ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေ hoó de ín, ziín Rohingyare de asé dóngco goríbolla banai eriya. Ar ziín လူနည်းစု asé, hom songkhyok manúic asé, ínoré dóngco goríbolla ziba kanun banai, hín kanun to borabor táki giyói. Hókumot Min Aung Hlaing tákile kanun ín honó bodolar nái. Toi kanun zodi no bodolot dóile, héçe Rohingya óite oinno de asé, ziín hók hári loi de koum ókkol asé, ítarar honó háin nái. Ekkán hál asé de bana. Ítare mariyóre tokta ulot gorí diyóre, ar uggúa hókumot bua aile toi hál asé de. Eçe ar honó hál nái. Héçe duniyai de asé, hañdile yó, dhak marile yó no fúnibo. Buzón né, ekalla ítara fisiscina asé. Sinai de asé age gari loi mari loi haska goittó de Bormar loi. Yá trainor rasta, relor rasta kúlot direct. Buijjó né, relor rasta kúlot de hon loi re direct Arkan loi ekkebaré. Sinattú direct Arkanor kiyóppur loi re goríbo diya. Buijjó né, fúnot dóro ni. Te Sinai bana Bormar no. Ehón Bangladecóro sai de, macállah, Bangladecóro Sinar fokke gorí felai. Bangladecór maze dekór de uranium gasor de asé factory kúille, ei Russia ye. Ehón ne Sinai de asé direct relor rasta goríbolla ziba kiyóppur loi goijjé, iba direct ekkebaré Bangladecór loi de goríbo. International rasta iba. Hotá buzón né? Ín bout ítara gín age giyói. Héçe Amerika ye, UN ye, kula zamaga folana dosana, híne honó eçe gal mari faida nái. Buzón né? Eddúr di giyói de, Min Aung Hlaingor hókumotore fiçiyóre mari ítare, mani, tokta ulot gorí di, engorí Bormar hókumotor ain kanunore bodola gorí. Te ín goríbo hone, zibaye goríbo, e foolaiya de asé, oinno mikká mocgul táke, dekór, e foolaiya tar faidalla duñrer. Duñrer de eçe hono ite kamiyab ói no fare, toba borbad ói zargói dekór. Ítara de asé super power, sifir power maze bodoli zaibolla, endilla Allah Allah ói giyói. Hé, Donald Trump ar buijjó né, zibar uore, UN or uore de asé, fura duniyai ekkán acá borosa goittó, UN ore uzon goré de híba de asé ehón sifir power ot ói zargói. Buijjó né, ziba sifir power ot accíl, híba de asé super power ot ai zargói. Tóile matto ín duniyar hál keéngori bodolibo, hás gorí Borma mulukor ain kanun, military kanun keéngori bodolibo? Ín bodoli dibo hone, goríbo hone ar? Te ín nizottú gora foribo. Zedún koum Rohingya óite loi, ei zalem military hókumote hók hári loiyé né, hín bekkúne miliyóre, ei mariyóre ítare totta ulot gorí diya foribo. Eçe ar honó hál nái. No, zendilla goríbo gorógi. Buijjó né, marar nise, fiçar lamat. Buijjó né, Rohingya zuban ot hoó de, mariyóre bútore gora. Ín de tare fiça diya bade ar honó ham nái. Fiçiyóre zeddúr gorí faro, buijjó né? Fiçiyóre zeddúr gorí faro, zeddúr mani hásil gorí faro, yían duniyai accept gorí faro, eddúr, eddúr. Lekin duniyaiye, buijjó né, honódin gorí no dibo. Zibai gorí dibo, ite, ítar kurusi dor dor. Ete hodún nai aiyar age óibar. Ei fool uggúa muúntu ai, hé, fura duniyar kanunor uore dile ite. Tar mon mani goittó sar, buijjó né? Khair, Allah khair gorok.